soy Karen. Hola, yo soy Mitch. Y hoy vamos a ir a buscar a gente feliz por las calles. Esperamos que te haya gustado mucho este video Y que te haya hecho sonreír así como lo hizo con nosotras. No te olvides de ser feliz siempre. Y gracias a los que nos tocaron los claxons. Y bueno, nosotras ya nos vamos. Gracias por ver este video. Bye. Bye, bye. Sé feliz siempre. Y hoy vamos a buscar a gente feliz en las calles. Hay que darle al video.